Gelombangnya guys. Ini gombal loh. Gimana kita bisa main teman-teman loh. Aduh. Sedang mendarat dan wih, nggak bisa mendarat ini gimana nih masih bosi. Gelombang masih bersih, kayaknya nggak memungkinkan ini kalau kita maksa mancing nggak kena gelombang juga ikannya nggak mau makan ya teman-teman. Kita tetap masih menunggu nih. Oke teman-teman, kita memutuskan balik teman-teman. Nggak ada yang berani teman-teman. Kita nyari aman aja karena ini sangat berisiko. Kita juga nyari selamat dulu. Oke teman-teman, trip kali ini kita ke tengah gagal. Kemungkinan nanti saya mau nyoba nyari ketambak aja di pinggir teman-teman ya, sambil nunggu anak saya juga. Oke teman-teman. Oke teman-teman, solusi terbaik nih. Tadi saya sempat jalan ke sana ke kami. Kelihatan dari kamera. Pas spotnya pecah gelombangnya teman-teman, jadinya nggak bisa kita mancing di sini. Kita nyari aman. Dan solusi terbaik kita mancing di pinggiran aja pakai udang. Jadi sambil pas anak-anak sekolah ya, mudah-mudahan sebanyak stek ya. Kita pakai udang teman-teman, tinggal pakai udang kupas nanti. Saya bawa ini satu plastik isinya 30 ekor. Saya bawa 60 ekor, 2 bungkus teman-teman. Oke, kita menuju spot dulu teman-teman. Oke teman-teman, saya ketawa ini lihat yang tadi. Padahal udah tahu di aplikasi gelombang tinggi, tapi tetap kita jalan. Ya namanya mencoba. Solusi terbaik kita mancing di sini teman-teman. Kita pakai belum diajak soalnya Pak. Kita pakai udang teman. Solusi terbaik kita ini mancing. Gitu deh. Bas ngantek tuh ya. Kita coba Om Swastiastu. Oh kan man ya. Nih tawarnya. Oh, hehehe, langsung strike man. Hah? Jangki. Doratu nelan. Bin balik. Napoleon kena tawa. Oh, men. Nelan dia men. Strike. Strike pertama kita simpan dulu. Nanti seperti biasa teman-teman, hasil kita setir dulu. Yang besar-besar kita bawa pulang, yang kecil kita lepas lagi teman-teman. Di lebang kan.
Anginnya lumayan juga nih berembus. Dingin. Ngontal wi. Ngontal wi. Ikannya segini wi. Cumi di sini enggak. Ini solusi terbaik kita, teman-teman. Ini spot anti boncos menggunakan udang terutama ya. Tangki buluh no gede. Tak kira biji sih. Lepas nih mulutku buka. Foto ada batu latnya di sini tuh, kena batu yang. Iya. Oh, kan lagi. Babang Pogot. Pogot guys. Wih. Pogot guys. Pogot guys. Nih, tadi dirilis saja. Apa tuh namanya? Baton. Hait. Waduh, besar nih. Woi. Tambah lagi guys. Lumayan besar. Lumayan. Main dini bak jangki ya. Main bak jangki dini. Oh, orang percaya. Segini nggak sih Pak? Ya, ngeras anginnya. Udah pas kelam. Oh, apa nih? Oh, hoi. Oh, hoi. Lumayan nih size. Tawa karir nih. Tawa karir. Udah, kena. Woi, pogot lagi guys. Keriting ya. Loh. Tos. Wayang sejak sini. Me. Rilis. Orang yang serakah. Ini dah Ih, gede bayu nih. Ih. Lamun tuh. Ada. Dia selam deh yang. Oh, merekena yan. Oh, yan. Oh, apa nih? Tumben pertama kali saya lihat ikan ini, guys. Oh, tompel nih sih. Mana? Yan. Kelihatan nggak di kameranya? Coba kurang ilmu mancing jangkrik. Jenisnya kayak tompel tapi nggak ada tompelnya. Kurang ilmu mancing jangkrik. Oh. Iya sih. Yan. Nah, dini besalan itu. Sih. Woi. Besar gak? Adanya. Sih. Tompel guys. Kecil kali mancingnya sih.
Apa nih? Wih, besar guys. Gede aja bayunya. Nah, teman-teman. Jangki pasir atau jangki bias. Lumayan ya, tiga jari up. Oke teman-teman, kita pindah spot. Ini spot terakhir lah. Nanti sampai jam 5, ini baru setengah 5 nih cek. Habis utang ini aja teman-teman, kita balik lah. Kita maju dikit. Belum dibawa. Udah. Ih, besar. Woi, double strike, guys. Dalam satu. Ikut satu deh. Dalam satu. Dalam. Kalau udah di dalam perut, pancingnya mati dah. Untuk menambah. Double dia cuy. Oke teman-teman, hasilnya lumayan juga teman-teman. Ini solusi terbaik ini kalau mau dapat ikan dan dapat mancing nih teman-teman. Lumayan nih, berapa ekor kira-kira nih kak? 20 ada. Dompelodon. Oke, untuk hasil saya dan anak saya nih teman-teman. Gimana kak? Mantap ya. Tadi saya sempat berangkat menggunakan kano sampai di tengah, gelombangnya luar biasa teman-teman. Jadinya saya memutuskan untuk pulang, dan solusi ini dia sama spot sana, spot pertama dan spot kedua di sana. Oke lah, mantap lah hasilnya. Kita sortir dulu, yang besar-besar kita bawa pulang, yang kecil-kecil kita lepas teman-teman ya. Oke, go. Pokoknya mantap ya. Solusi terbaik. Dua boleh.